Okey, sehari tu aku ka muka nunjuk ka kita basikal mountain bike Polygon model Siskiyou D5. Basikal tu diorder aku ari 345 datai sehari tu di opis. Diorder aku ari website Rodalink authorized dealer Polygon Bike ba Malaysia. Ditu bisi delivery order. Basikal tu dianjung ari warehouse ba Semenanjung, Selangor ataupun KL enda pasti dini. Kotak dalam enggau teguh. Dipeda kotak ari luar udah jai dibai Sida mindah. Cara sida nganjung ari Semenanjung kitu ngena bilun aeroplane. So ditu bisi iya ngempu saddle enggau saddle post. Enda ulih peda alam. Tu bisi tempo feather aluminium. Reflector berdepan serta belakang. Bisi skru. Nut kena lampu. Jadi tu manual kena gear Derailleur. Gear depan, gear mua enggau gear belakang. Tu bisi manual kena Nukar gear shifting lever. Tu manual suspension. Fox suspension berdepan. Hari tu manual untuk rear shock suspension belakang. Tu buku manual ngagai semua ke meli basikal Polygon. Tu kena nemu nama utai tu ila temu agi. Okey. Tu cover rear dia dia. Ba dalam iya bisi kotak kena iya ngarung front fork. Okey, ti dipeda ditu. Body iya tu tayar ba belakang, tayar ba depan diikat ba tisi, tu handle iya. Nyadi tu udah dipasang brake hydraulic shifter dah bisi ditu, gear shifter ditu. Nyadi ditu shifter untuk gear belakang. Tu mega untuk brake segi. Cara sida packing iya dikat sida ba tu. So tayar mua nyadi brake disc pun dah dilalai sida ya, cover sida ya ngai ke bisi tebaka. Di basikal tu aku enda pasang terigu taja pen iya 80% udah pasang. Semina masang handle iya ditu ba headset. Udah nya masang tayar demua ngagai forks, pam tayar. Ti nya ngijas iya ngempu gear ba depan ba mua tu enggau ba belakang tu. Ukai nya tusah masang tapi laban ka ngijas gear depan enggau belakang nya aku bedau pandai so manah agi ku masang ngagai kedai. Laban orang ke ba kedai sigi udah teleba pasang ke nama kebuah laban ke penting aku pengelikun penting. Brake perlu ijas agi laban tau hydraulic enda nemu kena ijas perlu ijas perlu bleeding maya angin ti bisi enda nemu. Ko peda bula diatu semagi. Fork depan SR Sunto. Ba belakang sama brand Sunto Raidon. Tu ngena angin. Iya bisi lock enggau iya bisi ngepam angin. Ila udah dipasang aku. Aku deka ngaga review basikal tu udah dipasang penuh. Basikal tu tadi aku ninga madah uhh Polygon Bike digaga kompeni ari Indonesia. Nyadi kompeni basikal Polygon Bike tu enti dibacha ba website Wikipedia Enti bula pun Wikipedia, 33 taun dah kompeni tu. Nyadi ukai dikena ba Indonesia aja tang mayuh ba menua Asia enggau Europe enggau Amerika. Iya kira enti dipeda ari website Polygon Bike Go memang bisi dipadah dalam website antara deka beli ko suba bisi dua pilihan Polygon enggau Tring Brake 2.1. Nya Tring nya digaga ari kompeni sida Taiwan din tang model Brake 2.1 iya nadai ba website sida Tring iya semina digaga ba Filipin. So bisi ditemu ku ba kedai nadai ulih di order ba kedai ba Kuching aja bisi ku aku nemu rega iya ma mimit ari tu beza iya bela ku nunjuk maya basikal tu udah bisi lah. Okay, thank you.